Ab Mos Phaj, koj sim ntsia puag tim roob tid seb tus dav yaj tim tuaj lawm os. Kuv ntshai ntshai li os, thov koj pab kuv thiab os. Koj tsis txhob ntshai nawb leej muam, kuv tos kom nws ya tuaj ze ze tso kuv mam li muab kuv rab phom coj los tua ces yeej tau xwb. Koj ua siab loj ne, koj tsis txhob ntshai os. Ua cas niam zos yeej rov caw nrog ntws xwb ne? Nyob qhov twg ne, kuv sim mus yos nrhiav soj. Yog pom mas kuv yeej muab tom coj mus noj kiag pwj tim qhov tsua xwb ntag. Nyob qhov twg ne? Ua, leej twg tua kuv os, raug kuv os. Zaum no ces lawv yuav coj kuv mus ov lam xyab qhiav qus lauj. Ua cas yuav mus mob tag npaum no li os? Ob, raug lawm sav, tab sis mas zoo li nws tseem tsis tau tuag. Cia kuv sim tswm phom pem muab nws loos kiag kom nws tuag soj, kom uas thiaj li pauj tau txoj kev chim uas nws muab cov neeg hauv lub zej zog no tom noj tag. Ua kom nws tuag kiag xwb, yeej tsis cia nws dim li ntag, yeej tsis cia kom nws muaj txoj sia rov qab kiag li. Yog tsov tom no, nws qhuas nws heev kawg no, ua cas nws ho tsis tawv kom dhau kuv peb lub mos txwv no? Ua cas nyuam qhuav lub thib ob xwb nws sia txawm siv tu lawm? Nws heev kawg, tawv npaum no ua cas tsis tawv kom dhau kuv peb lub mos txwv? Lub thib ob xwb ua cas nws nplaig txawm siv los av lawm? Vim yog tus niag tsov tom no lub zej zog no thiaj li tsis muaj ib tug neeg li lawm ne. Tus muam, kuv twb tua tau tus dav no lawm, tiam sis kuv tseem tsis tau pab tau cov neeg hauv nej zos no kom lawv sawv rov qab los. Koj nyob twj ywm ntawm ko na, kuv yuav muab tus dav no phua hauv nws lub plab, seb puas muaj tib neeg cov pob txha li cas nyob rau hauv, es kuv mam li muab txiv hauj sam hauv kuab muab tsuas coj los tsuag kom cov neeg hauv nej zos no lawv rov qab sawv los. Ua, Aib Mus Phaj, koj tua tau tus dav lawm tiag tiag li os. Koj muaj peev xwm tshaj li os, ua koj tsaug ntau ntau nawb. Koj kav tsij muab nws phua kiag hauv nws lub plab, seb puas muaj peb cov tib neeg hauv zos no lawv cov pob txha nyob rau hauv os. Es koj kav tsij muab txiv hauj sam hauv kuab muab tsuas coj los tsuag rau, seb peb cov neeg ntawd puas rov qab sawv los kom kuv thiaj li muaj niam muaj txiv hu os. Vim hais tias kuv tsis xav ua ntsuag ib leeg nyob li no li os Aib Mus Phaj. Koj tsis txhob txhawj os, yog hais tias tseem tshuav kuv tus Mus Phaj no nyob ntawm no ces kuv yeej yuav pab koj yam li kuv pab tau xwb, tab sis nco ntsoov tej lus uas tau tham coj tseg xwb los mas. Ua li ntawd los mas kuv yeej nco ntsoov xwb os. Tej tug txiv muaj peev xwm tag npaum li no es txawm hais tias kuv tsis tau hais los kuv yeej ua kom tau os, koj tsis txhob txhawj. Koj sim saib mas tus muam, hauv tus dav no lub plab ces tsuas pom tes taw taub hau neeg nkaus xwb tiag. Tus dav no nws tsis yog noj nej lub zos no xwb, tej zaum nws tseem mus noj lwm lub zos thiab vim hais tias hauv nws lub plab muaj tes taw pob txha neeg ntau heev li. Tab sis txij no tod ces yuav tsis muaj ib tug tsiaj phem twg uas yuav muaj peev xwm los tsim teeb meem rau hauv nej lub zej lub zos no ntxiv lawm os. Ua li os, ua koj tsaug ne Aib Mus Phaj. Yog hais tias tsis muaj koj ces yeej tsis muaj leej twg yuav pab tau peb lub zos no li os. Kuv ua koj tsaug tiag tiag na, ua koj tsaug ntau ntau os, los koj tseem muaj dej siab los pab tau peb lub zos no lawm thiab. Ua koj tsaug os, ua koj tsaug tiag tiag na. Mus Phaj, zaum no koj tuaj pab tau peb lub zos no lawm tiag. Seb koj yuav yuav dab tsi os? Seb koj yuav nyiaj yuav kub los los yog koj yuav tsiaj yuav txhu, yuav qaib yuav npua? Yog hais tias koj yuav nyiaj yuav kub no ces kuv mam li mus sau peb niam txiv pej xeem li nyiaj li kub coj los rau koj. Ho yog hais tias koj yuav tsiaj yuav txhu no ces kuv mam li hais peb niam txiv pej xeem lawv mus ntes lawv tej tsiaj tej txhu, tej qoob tej loo los muab rau koj lauj. Ab, nais npab lauj, tsiaj txhu los kuv muaj lawm, nyiaj kub los kuv yeej muaj ntau lawm. Yog hais tias koj kam no ces Kuv thov yuav nej tus ntxhais uas nkaum tim lub nruas dav tsis tos ntawd xwb lauj, seb koj hais li cas? Vim hais tias kuv nyiam nws heev. Yog tias koj kam no ces kuv thov yuav nej tus ntxhais uas dav tsis tos ntawd coj mus ua niam yau xwb, es seb koj yuav hais li cas? Ab, Mus Phab, yog hais tias koj yuav peb tus ntxhais ntawd xwb mas tau kawg los mas. Yog nyiaj kub koj tsis yuav, tsiaj txhu los koj tsis yuav, es koj yuav yuav peb tus ntxhais ntawd xwb ces tau los mas. Seb koj puas muaj siab hlub tiag nyiam tiag xwb os. Yog koj nyiam tiag ces koj xav yuav ces peb muab tau rau koj los mas, tsis nyuaj li os. Kuv yeej nyiam ntshaw raug, es kuv thiaj li tsa ncauj los taij koj los mas Nais Npab. Hais txog nyiaj kub tsiaj txhu xwb kuv muaj ntau lawm, tab sis kuv twb tsis tau muaj tus niam yau ne, es kuv thiaj li tsa ncauj hais koj no. Ua li ua li Mus Phab, tsis nyuaj li. Yog hais tias koj nyiam ntshaw raug npaum ko lawm ces npaj na, peb hnub tom ntej no peb yuav ua tshoob koom dej koom cawv rau neb es koj mam li coj nws, neb mam li mus koj vaj koj tsev na. Kav tsij ua siab ntev nyob. Ob, Nais Npab lauj, nyob tau ob peb hnub no tshoob kos los ua noj tag, kev cai los ua dua lawm ces hnub no kuv yuav coj nej tus ntxhais no coj mus ua kuv poj kuv sev ua kuv niam yau lawm na. Tiam sis txoj kev ntawm nej zos no rau tom peb zos deb heev thiab nws yog hav zoov hav tsuag xwb. Koj hais koj cov niam txiv pej xeem kom lawv luaj kev tuaj thiab kuv mus hais kuv cov niam txiv pej xeem kom lawv luaj kev tod tuaj es kom sib tshab, es peb thiaj li yuav sib hlub sib pab tau, muaj dab tsi los peb thiaj sib pab tau. Thiab tsis tas li ntawd, muaj tej tug ntshaw ntshaw niam yau los lawv thiaj li tau tuaj yuav niam yau ntawm nej zos no nawb. Ua li los mas Mus Phab, yog li ntawd ces koj coj peb tus neeg mus mas koj yuav tsum hlub hlub li koj poj niam na. Es muaj dab tsi los peb mam li sib ntoj sib thuv, sib khiav dua. Mus koj niam, los wb mus tsev os, tsam ces tsaus ntuj wb mus tsis txog tsev es wb tsis laib ua qab mib os.